Halfeti tarikatına mensup olan Şeyh Ali Kayımzade Ali Efendi Hazretleri, Şeyh Abdurrahman, Şeyh Mustafa Efendi, Şeyh Hasan Basri Efendi, Şeyh İsmail Efendi, Şeyh Hakkı Aktaş Efendi Hazretlerinin, mübareklerin, benim dedelerimin olduğu türbeyi ziyarete geldik. Buyurun hep beraber ziyaret edelim. Şeyh Kayımzade Ali Efendi Hazretleri en büyük dedemiz. Doğum tarihi 1700'lü yıllara tekabül ediyor. Vefat tarihi 1789 olarak biliniyor. Ne zaman geldiği ve nasıl geldiği bilinmemekle birlikte Ereğli'ye irşat için gönderiliyor Osmanlı dönemi zamanında. İrşat için geldiği Karadeniz Ereğli'nin Orhan Gazi Camii'nde hizmet ediyor. Burada müritleriyle birlikte camide zikirlerine, Halfeti tarikatına mensup olarak zikirlerine devam ediyorlar. Şu an Orhan Gazi Camii halihazırda yine aynı Ereğli merkezde Orhanlar Mahallesi'nde bulunmaktadır. Dedemiz Şeyh Ali Kayımzade Efendi Hazretleri sesli zikir çektikleri için Halfeti tarikatında çevredeki insanların rahatsızlığından dolayı şikayet ediliyor zamanı kadısına. Fakat dedem birinci çağrılışında izah ediyor. Tamam diyor Kadı Efendi. Tekrar devam ediyor dedem irşatlarına, zikirlerine. Daha sonra tekrar şikayet ediliyor. Şikayet edilince de kadı çağırıyor dedemin yanına. Diyor ki şikayetler var. Kayımzade Ali Efendi sana diyor Ereğli'nin diyor en güzel yerinde, yüksek bir kesiminde, senin de arzu ettiğin bir yerde diyor dergahını kurman için izin vereyim, orayı sana tahsis edeyim diyor. Buna istinaden dedem kabul ediyor ve burayı yani güneşin doğduğu ve battığı yerin en güzel görüldüğü Aktaş Tepesi'ni, sonradan Aktaş isminin de verildiği Aktaş Tepesi'ne yani Aktaş Mahallesi'ne geliyor. Buraya cami ve dergah yaptırıyor. Eskiden işte dedemizden kalan dergah ahşap şeklinde yapılmış. Daha sonra bu türbe ahşap halinden şimdiki şu haline dönüşmüştür. Hayırseverler ve biz torunlarının yardımıyla bu şeklini almıştır. Kayımzade Ali Efendi Hazretleri burada irşadına devam ettikten sonra vefat etmeden önce oğlu Mustafa Efendi'ye yerini bırakıyor. Daha sonra Şeyh Mustafa Efendi Hazretleri devam ediyor irşada. Mübarekler Bolu'da Aktaş tekkesinde 12 yıl görev yapıyorlar, hizmet ediyorlar ve irşat için tekrar Ereğli'ye geliyorlar. Aynı zamanda İsmail Efendi, Şeyh İsmail Efendi de yine dedelerimizden genç yaşta kendisi de şeyhlik veriliyor, irşat yapıyor. Fakat genç yaşta ölmesine yakın Şeyh Abdurrahman dedeme görevi devrediyor manevi olarak. Daha sonra Şeyh Abdurrahman dedem de tekrar 12 yıl Bolu'da Aktaş tekkesinde görev yaptıktan sonra buraya Ereğli, Karadeniz Ereğli bu Aktaş Mahallesi'ne geliyor ve dedem burada artık inşaatını devam ediyor. Halfeti tarikatında özünde edep, haya, İslam ahlakı ve
özelliklerinden bir tanesi de 40 gün halvete girme. Halvet, nefis terbiyesi var. Nefis terbiyesine 40 gün halvete girdikten sonra Allah'ın izniyle nefsi terbiye olmuş şekilde çıkılıyor ve halveti tarikatının mensubu ve şeyhliğine adım atıyor. Bu şekilde dedelerimiz yıllarca bu Aktaş mahallesinde, Ereğli'de hizmet vermişlerdir. İrşad etme görevlerini yapmışlardır. Basri dedemiz de vardır. Basri dedemiz de aynı şekilde 1956 yılında vefat etmiştir. Şeyh Abdurrahman dedemin vefatıyla irşat ve kapanmıştır aslında. Ama Şeyh Abdurrahman dedemin oğlu Hakkı dedemiz de manevi mertebeye ulaşmış, vefatında buraya gömülmüştür. Hakkı dedemin en güzel bana kalan hatırası çocuklarına oğlan kız demeden eşit şekilde topraklarını, mallarını dağıtması ve onları mutlu etmesi, Allah'ın adaletini uygulamasıdır. En güzeli o. Şu dönemde zaten insanlar kız çocuklarını mal olsun, farklı şeylerde olsun hep ikinci plana atıyorlarken dedem, Hakkı dedem bunu o 1930'lu 20'li yıllarda bile en güzel şekilde Allah'ın adaletini çocuklarında uygulamıştır. Onların manevi güzelliklerini birinci derecede yaşamaya çalışıyoruz burada. Sevgi, saygıyla, Allah'ın rızasına uygun olarak. Bu türbemiz yakın zamanda halıları, örtüleri, mübareklere uygun bir şekilde yenilendi. Elimizden geldiğince yapmaya ve buraya mübareklere Allah rızası için hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu sofra da gördüğünüz gibi dedelerimizden kalan sofra. Onların burada üstünde yemek yediği, toplaşıp misafirhanede burada yemek yiyip, yani burada daha önce misafirhane varmış. Orada gelen müritlerle birlikte yemek yediği sofra o dönemden kalmadır. Şimdi dedelerimizin kerametlerinden bir tanesini bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Bir gün dedemiz şehre iniyor, Ereğli merkeze. Orada kuyumcuya gidiyor. Kuyumcuya diyor ki, benim diyor bir çift küpeye ihtiyacım var diyor. Sen diyor hani bana verebilir misin diyor. O dönemlerde tabii yol yok. Ulaşım teknelerle oluyor. Haftada bir tekne gidip geliyormuş. Kuyumcu da diyor ki, tüh diyor, kaçırdın diyor ya, yeni gitti diyor, şeyde vermiştim diyor, siparişleri vermiştim, gitti diyor, siparişleri verdiğim kaptan diyor. Kaptan tamam diyor dedemiz, ben hallederim diyor, oradan ayrılıyor. Daha sonra söylenenlere göre dedemiz bağırarak deniz ortasındaki kaptana bağırıyor, işte küpe lazım bana, küpeyi bana alıp getirir misin diyor. Deniz ortasında kaptan bir ses duyuyor anlatılanlara göre. Nereden geldiğini anlayamıyor, şaşırıyor ama diyor bunda da bir şey var diyor. Yani ben bu sesi boş boşuna duymadım diyor ve İstanbul'dan söylenen küpeleri alıyor. Bir hafta sonra Ereğli'ye kuyumcuya getiriyor. Kuyumcuya bu olayı anlatıyor. Böyle böyle diyor, ben deniz ortasında giderken böyle bir ses duydum diyor. Allah, çok şaşırdım diyor. Hikmeti nedir bilemiyorum diyor. Ama diyor getirdim küpeleri diyor. Kuyumcu da diyor ki tamam diyor, ben diyor biliyorum diyor onun sahibini diyor. Anladım diyor konuyu diyor. Küpeleri bırakıyor kaptan. Sonra dedem kuyumcuya gidiyor. Diyor benim küpeler geldi mi diyor. Geldi diyor. Nedir bu hikmeti diyor, dedeme soruyor. Dedem de ben onu hallettim, ulaştırdım isteğimi diyor.
Anlatıyor neler olup bittiğini ve küpeyi alıyor, geliyor. Şeyh Abdurrahman Dedevi'nde bir kerameti. Biz tabi dedelerimizin verdiği topraklarda oturuyoruz şimdi şu hazırda. Benim evimin olduğu yerde dedem önceden yer açtırmış, çalılıkmış. Açtırıyormuş, işçiler varmış, toplaşmışlar. Yemek zamanı gelmiş. Dedem bir tencere, ufak bir tencereyle yemek getirmiş. Ama demiş bunu demiş ben daha şey yapmadan koymadan yemeyin demiş. İşçiler tencereyi görmüşler. Ortaya konmuş az bir şey varmış. Aralarında konuşmaya başlamışlar. Ya demişler bu kadarcık şeyle kim doyacak diye fısıldaşmaya başlamışlar. Dedem bunu duymuş. Sakın demiş yemeyin, bekleyin beni. Oturmuş dedem, dua etmiş. Duası bittikten sonra hadi buyurun başlayın demiş. Bu şekilde işçiler yiyormuş. Yiyor bitmiyormuş o yemek. Bir türlü dibi gelmiyormuş. Sürekli o yemek çoğalıyormuş. Mübarek Şeyh Abdurrahman dedemin de böyle bir kerametini orada görmüş olmuşlar. Dedelerimizin de Bolu Aktaş Tekkesi'nde eğitimlerinin tamamlandığını söylemiştim. Oradan buraya geldiklerini söylemiştim daha önce. Aynı zamanda Şaban Veli Hazretleri de Tokat Hayrettin Hazretleri'nin yanında eğitimi almış. Daha sonra irşat için o da Kastamonu'ya gönderilmiş. Şimdi şu anda Kastamonu'da Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin türbesi, tekkesi, camisi bulunmaktadır. Aynı zamanda camide yeni restorasyonda 40 gün halvete girilen halvet odaları da yapılmıştır, bulunmaktadır. Şeyh Şaban Veli Hazretleri de Halveti tarikatındandır. Dedelerimiz Bolu Aktaş Tekkesi'nden eğitim aldıktan sonra buraya gelmiş ve burada hepsi de aynı eğitim aldıktan sonra burada irşatlarına devam etmişlerdir. Cami ve misafirhane varmış daha önceden. Biz onları görmeye yetişemedik çünkü ahşap oldukları için zamanla eskidikleri için 1970'lerde yeni cami yapıldı. Yeni camide öyle bir özellik yok yeni camimizde, Aktaş camimizde. Ama daha öncesinde ahşap olduğunda halvet odaları orada da bulunmaktaymış.